Watwi ni jora hasteni juda juda thaio no twi lomani bagwi jwngjalo klainani nango tong kosong lukurok. O flood no bahai khe kasonai abono twi no Charsalo kuchuk beremni ojamarok bai kaisa nangkukmani koksa pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bisik brumno watwi ni molo watwi phaikha hinkhe hasteni juda juda amchaino khobwi Rajakhor aguli twi ni tolao kwlwgwi thangmani mangpili kasai phaio. Aboni bagwi swkangni simi haste haphang saktharmung naharwi tongo tabuk hinkhe. Haiphano twi lomwi jwngjalo klainani nango tong kosong lukurok. Abai kheno salnwi saltham romwi hasteo thakphlaiya watwi phaima bai juda juda thaini lahar lampra tei nok huk twi tolao kwlwkmani nukjakha. Aboni bagwi lukurok nok nukhung yakarwi relief camp o thangnani nangkha. A patimungrokno nugwi flood no control khlainani bagwi tei kwrak saktharmung naharnani kokno uansugwi hasteni kuchuk beremni ojamarok bai kaisa nangkukmani koksa pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. O koksa pandani bisingtwi dalbidal gosimung naharjakha. Rajakhor agulini simi Narayanni kokthum, Chini Khorang.